عملت عنها ريسيرش. اخترت 9 قطع كتبت عنها 7 قصائد، اترجمت منها لحد هسه 3 قصائد وفي 4 قصائد لسه حتترجم. المشروع ده كله حيكون في النهاية في بارت كبير هنا. القطع الأثرية كلها حتكون مطروحة قدام الناس اللي أنا اخترتها، حتتقدم عنها معلومات، حنقرا بالعربي والإنجليزي، وبعد ذاك الشغل ده كله حيطلع في كتاب باللغة العربية والإنجليزية ومعه ملحق من الصور. معاي سارة من البوتري ترانسليشن سنتر، هي بعد شوية حتتكلم معاكم. حنقرا بعض القصائد القصيرة وحنختم بقصيدة اسمها قصيدة النيل. لما يقوموا يعملوا لكم التور هنا بعد شوية، قصيدة النيل هي جزء من المقتنيات بتاعة المتحف، يعني هي جزء من القطع هنا حتشوفوها بعدين في الصايد البيضاء ده. فسارة. Hello everyone and thank you for coming. I'm Sarah and I, as Saddiq said, work for the Poetry Translation Centre. And we've been working with Saddiq for about 7 years now, we think, translating his poetry into English. We also work with lots of other different poets from Latin America, Africa and Asia. So we've been working with some Somali poets this year and also some Persian poets, and next year we'll work with some Moroccan poets. And the way that we work is we find poets who we think needs to be translated into English because they're brilliant, so everyone can kind of share in the poetry. And we find 2 translators, so somebody who speaks the original language that the poetry is written in, and then also just an English language poet. And the 2 of them work together to produce a translation which, as well as being accurate as a translation, also has some kind of energy and musicality and poetry in it in English. Because obviously it's very hard to translate those kinds of qualities across into English. So we think it's important that we have someone who's a poet and someone who's a linguist. My boss, Sarah Maguire, who's not here today, she is one of the translators who works on Saddiq's poetry. She's the English language poet who sort of does the final version and works with a translator. So I'm going to read the English first of some poems, and then Saddiq will read the original for you. So our first poem is called Radiance. They say they're too young for me. They see right through me and brush me off with coy excuses. Tearful, I retreat behind a wall eroded by longing. Race to resemble them, dress in deceit, disavow insight. Follow them, and I will be revealed, a hunter quarrying the translucent shadows. At night, you will see tears seep from a ringed star fixed at the ends of existence. سطوع يقولن إنهن أصغر مني ويمضين مسرعات في وداعي، يقتفين أثر النبوءة الكاذبة، وأنا أتوارى من الحنان دامعا قرب حائط يتكسر من لذة مبهمة. اسرعي في التماثل في التزيي بأوراق الخديعة وراء تل الحدوث. تعلقي بهن وتابعيني من وراء الوضوح المطواري مثل صائد تحرثين الظلال الرهيفة في الليل، تسلخين الدمعة من صمغ الحاقن الدمع في نجمة تحرسه خلف باب الوجود. The second poem is called Some of Them Live With You. Some of them meet you in the dark corners of the world. Some remain hidden. Some harbour revenge or plot their escape as they gallop down the valley of the wind. Some linger at the foot of a mountain, exposed to the elements. Some owned your heart. Some slaughtered it. Some stripped you naked. Some, me and you.
بعضهن يقيم عندك، بعضهن يلتقين بك في زوايا الوجود المحتمة، بعضهن لا يضئن لي، بعضهن يحملن ثأرات ويهرعن مصطفقات بأودية الروح، بعضهن تحت وطئ الجبل لا يحتمين بشيء، بعضهن ملكن قلبك، بعضهن ذبحنه، بعضهن كشفن عريك، بعضهن أنا وأنت. And the third poem we're going to read was published in the small book that we produced, which is a dual language book of Saddiq's poems with the English translation. And this was produced about 4 years ago? Yeah. Is that right? Yeah. I've got some more copies of this in my bag, so if anyone does want one, just come and grab me afterwards if you just want to have a look. This is called In the Company of Michelangelo. 1. The kings who have gone left us the relics of their forgettable names, like Elise or Kush. They left us their peculiar crowns, shards of skeletons, fish heads, unpronounceable words, curl sticks, commandments, and eulogies graven in stone. Yet you are lit up beside me, wherever your throne sets down. Live blood in dead veins, you truly are unforgettable. 2. You accompany me to the gates of ancient Rome, reaching the ends of perfection as you envisage grace threading each tender aperture, as you envisage the faultless line and the perfect circle. Let us be brothers in stone, hand in hand, fingers entwined, and then, on the threshold of a bar, we clink our glasses as you add the last touch to a face already dreaming its history. 3. Which of us is the key? Your door or mine? 4. Silence is bliss. Life is bliss. Creation is bliss. Even though his chair is empty, even though he is gone, darkness is alight with the presence of his embrace. 5. What is the key? هنا في ذكر لكوش اللي هي الممالك قديمة معروفة، وفي أليس دي برضو واحدة من الممالك السودانية القديمة اللي هي موجودة في المنطقة بتحت التماس على مجرى النيل بين الجنوب والشمال. كان مملكة بتاعت شلوكية، هسه حاليا هي الكوة قبل كوستي البلدة اللي اسمها الكوة. صحبة مايكل أنجلو. 1. الملوك الذين مضوا تركوا أثرا اسمه نسيانهم، مثل أليس أو كوش إلخ. تركوا تيجان ممعنة في غرابة، بقايا هياكل عظمية، رؤوس أسماك، أسماء يصعب نطقها، مراود كحل، وصايا، مدائح منقوشة على حجر. بيد أني تركتك أنت المضاءة بي، أينما حملتك عروشك، دما طازجا في شرايين تفنى ويصعب نسيانك. 2. عند روما القديمة، أبواب روما القديمة تصحبني ممعنا في صرامة الدقة المتناهية، لتصورك الخيط في ثقبه الأرهف، لتصورك الخط والمنحنى، تصحبني في صداقة الحجر يد ليد، أصابع لأصابع، ثم في مدخل الحانة نقرع كأسا بكأس، تضع النقطة التالية في صفحة وجه يتفرس تاريخه. 3. أينا المفتاح
عند بابك أو عند بابي. 4 يزعد الصمت، يزعد الحال، يزعد نطق الصور. كلما ترك المقعد خاليا، كلما توارى صاحب المحطف، كلما سمعت شهقة العتمة الخفيفة، العناق ميثيولوجيا الحضور. 5 ما الحكمة؟ And the last poem we're going to read is called Poem of the Nile. Prelude. Walls climb the ivy, and Khartoum poised on its unamputated foot, singing, will the Nile ever escape into sleep? We were the most loving of lovers, children trickling from us. What name do you give me? I call you presence of earth. Come closer then. What will be the taste of grief? And we parted. Surah. The Nile flows quietly, seeping through the city's silence and the burning sorrows of villagers. Now friends no longer exchange greetings each morning, no longer recognize each other. Everywhere one sees them, these one-time prophets, poverty-stricken, sipping their tea, their tears, speechless. They hide death in their fraying clothes, and all they can say to our children is, patience. They fade into the trees, commit suicide, at night derive from alcohol their arguments, embark on futile wars with their women, give up their prayers, then disappear. Walls climb the ivy, and Khartoum sitting in a cafe, smoking. In the dark, you can't tell apart muggers from those whose journeys they'd cut short. We were lovers, looking for our children who were breaking into bakeries, stealing fire from the oven's throats. What name do you give me? I call you Earth's fiery anger. So rise up. What will be the taste of ashes? And we parted. Surah. Fire is the opposite of water, and smoke is a memory that prepares us only for ash. Water is the opposite of fire, and the waves are like maps rippling across the land. And the girl, she is somewhere between this heart and this knife. City, you're a handful of grains of wheat tucked into the purses of ushers and slave traders, and the black men are approaching. River Nile, to what deserts are you taking my reflections? You depart, and I stand among the horses by your gate, and my soul would embark on a holy journey too, for the silence suspended between us is a language floating among the ruins of a beautiful vanished past. O River Nile, Father, were the trees merely windows reflecting women's sorrows, or have your waters shattered their images, drowned the history of women, and painted forever their meadows the colour of poverty? Poverty invades the children's playgrounds, leaving them silent, accursed, their heritage only anger and disbelief. The Nile opens his arms, speaks to the migrant birds, falls silent, reigns, and never sleeps, never sleeps. The Nile drinks dry the desert's tavern, gets drunk on dumps of toxic waste, must survive in the city, falling apart each night, rising up through its history, and never sleeps, never sleeps. The drums began with the sun, and its light filtered songs that entered into the pores of the soul. In the river's shallow boats sheltered from toil and wind. Now the carnivals of the blacks take fire, and the Nile has burst through the layers of time. And see, the kingdom of Meroe appears, and the face of the Nubian lover, who walks among the sorrows of the water wheels,
searching for warriors among the horses. Where does the line of ancestral blood begin, and when does the blood loss reach its climax? O King Pianki, enthroned ruler of Kush, a kingdom unravelling in bitter silence? Shout at the horses, and let the waters ready themselves. Let the maps explode. How can the land be lost when the future belongs to the Nile? The Nile knows of the disgrace of cities that have vanished, knows of the old times, yet never speaks. It is the Nile. Generations will pass, and there will always be children lingering on its banks, waiting for it all to end. قصيدة النيل. تصعد الجدران في اللبلاب، والخرطوم واقفة على ساق تغني. هل ينام النيل؟ كنا عاشقين نهدهد الأطفال ما اسمي؟ أسميك حضور الأرض فاقتربي، وما طعم البكاء وافترقنا. النيل يمضي هادئا ينساب في صمت المدينة واحتراقات القرى، والأصدقاء الآن لا يتبادلون تحية الصبح ولا يتعارفون، وأنبياء الفقر في كل الأماكن يرشفون الشاي والحزن ولا يتحدثون، يخبئون الموت في أطرافهم ويوزعون الصبر للأطفال، ينتشرون في الأشجار عبر الأرض، ينتحرون في الليل احتجاجا، ثم ينتحلون عقل زجاجة الخمر، ويفتعلون حربا في النساء ولا يقيمون الصلاة ويرحلون. تصعد الجدران في اللبلاب، والخرطوم جالسة على مقهى تدخن. استوى في الليل قطاع الطريق وعابروا نصف المسافة. هل يكون الشارع الآن امتداد لاختناق الليل بالعربات والعهر؟ وكنا عاشقين نفتش الأطفال، والأطفال في رئة المخابز يسرقون النار. ما اسمي؟ أسميك حضور الأرض فاقتربي، وما طعم الرماد وافترقنا. النار ضد الماء، النار ضد الماء، والدخان ذاكرة تؤسس للرماد. الماء ضد النار، والأمواج خارطة تفر من البلاد. الصبية بين سكيني وقلبي، والمدينة قبضة القمح بحافظة المرابين وتجار العبيد. والرجال السمر يقتربون يا نيل، إلى أي الصحارى تحمل الآن تصاويري وتمضي. وقفتي بين الجياد أمام بابك عمرة للروح، والصمت المعلق بيننا لغة من الزمن الجميل إلى الزمان المستحيل. يا أيها النيل أبي، هل كانت الأشجار نافذة لأحزان النساء، أم المرايا هشمت في الماء تاريخ الحضور الأنثوي، وثبتت في العشب لون الفقر؟ إن الفقر ينبت في أراجيح الصغار، يورث الأطفال صمت اللعنة الكبرى وكفر الأولين. النيل يفتح ساعديه يحدث الطير المهاجر ثم يصمت، يعتلي عرش المكان ولا ينام. النيل يغلق حانة الصحراء، يسكر بالنفايات ويغنع بالمدينة، وانكسار الليل يصعد في الزمان ولا ينام. طلعت من الشمس الطبول، ورغرغ الضوء الغناء على مسام الروح، والماء استراحات المراكب من عناء الريح. فجر النيل الزمان وقد أطلت فجأة مروي، ووجه العاشق النوبي إذ يمشي على حزن السواقي، وهي تبحث في الجياد عن الرجولة. أين تبدأ دورة الدم يا بعانخي؟ أين يحتدم النزيف وأنت مستند على كوش التي طرأت من الصمت المرير؟
قل للجياد تحركي، تقف المياه على أناملها وتنشطر الخرائط، هل تضيع الأرض والنيل اكتمال للقرون القادمة؟ النيل يعرف سوءة المدن التي ضاعت، ويعرف موقف الزمن القديم ولا يحدث. إنه النيل وللأجيال أن تمضي، وللأطفال أن يقفوا على الشط طويلا في انتظار العاقبة.